sampai banyu itu balago PL napa? PL mati. Nah iya. Jadi Nabi Muhammad itu banahu basoro. Nah, balagol mau kada mau balagotil mau. Rasulullah berucap balagol mau bukan balagotil. Artinya Nabi basorok dan banahu. Kemudian apabila sampai banyu 2 kolah lam yahmil khubsan, tidaklah ia mengandung, yahmil itu mengandung, khubsan akan najis. Nah ini yang disebut banyu itu manang, si najis itu kalah. Lamun inya 2 kolah banyunya. Mafhumuhu anna madunahu ma yahmilul khubsa. Karena pahamannya kurang dari 2 kolah itu menanggung najis. Apa arti menanggung najis? Ayyata atharu, berbekaslah si najis itu bihi dengan si berbekaslah ia sima tadi banyu tadi bihi dengan khubus tadi. Pahamlah dengan khubus tadi. Wala yadfa'uh, dan si banyu kada kawa menolak siapa? Si najis itu. Wa faraqu kasirul ma'i kasirul ma'. Kenapa jadi banyu lawan benda nang cair lain pada banyu balain hukumnya? Itu parokonya bi anna hifdzu kasiril ma'i la yashku, menjaga benda nang cair lain dari banyu daripada najis, menjaganya itu kahada barat. Kalau banyu menjaga dari najis tangalih sedikit, tapi kalau nang lain dari banyu nyaman aja menjaganya. Nah, karena itulah banyu dengan nang lain daripada banyu benda nang cair berlainan hukumnya. Wa yustasna min dzalika masailu. Nah itu dulu pembicaraan pokok. Tapi ada lagi nang dikeluarkan daripada masalah nang di atas. Masailu beberapa masalah. Nah, la yanjusu fiha qalilul ma'i wala katsiru ghairihi. Nang tiada najis pada masalah ini air yang sedikit, dan yang lain daripada air walau banyak pun kada najis juga, ada kena masalahnya. Wa qaliluhu, dan sedikitnya si ghair tadi ghairil ma bimulaqatin najasah, sebab bertemu lawan najis. Apa minha diantaranya masail tadi, ma la yudrikuhu tarku, yaitu najis yang tidak bisa diperdapati oleh panjanak mata nang waras. Pahamkah? Tarku maknanya al-basarul mu'tadilu, fa innahu la yu'athiru. Si najis itu tidak memberi bekas kepada si banyu. Pahamkah? In kana min ghairi mughalladhin, lamun najisnya bukan daripada babi dan anjing. Wa qalla, ditambah lagi najisnya itu sedikit saja, tapi menangguh sedikit ini kemana? Timbangannya itu apa? Dacingnya apa? Mengetahui sedikit di sini. Urpan, pada uruf. Nah, uruf itu arti bahasa Arabnya malaus urida ala salimil uquli la talaqqathu bil qabuli.
Nah, itu arti huruf. Kalau istidrak semalam hurufnya na'am, itu dab'u malau yutawahhamu subutuhu. Kalau urpan itu malau urida ala salimil uqul la talaqu bil qabul. Masalah ini apabila kita sampaikan kepada orang yang akalnya waras, niscaya inya itu menjawab kayak ini inya. Nah itu uruk. Uruk ngaranna eta. Urangnya itu minimal bertiga. Zawil ukul. Ada 3 orang nang ahli. Kita takuni ketiganya memadakan, nang ini sedikit ya sedikit. Nah ya sudah. Ya sedikit ngarangnya apa minta. Nang ahlinya juga tadi. Buktinya sedikit, banyu tadi kada obah kena najis tadi. Dan najisnya itu subah diperiksa lawan mata nang bati lanjang, matanya nang waras kada kelihatan. Daripada dikitnya itu. Walam yughayyir, dan tidak mengubah akan itu si banyu tadi. Lamunnya berubah, nah itu najis juga hukumnya. Walau taghayyuran qalilan, walau obahnya cuma babayanya sedikit aja kita. Walam yahsul bi fi'lihi, dan najis ini pulang masuk ke dalam si banyu tadi kada dengan disenghajainya. Kenapa jadi ini banyunya tetap suci menyucikan, ya kan? Nang takanna najis nang kada dilihat oleh mata, najisnya sedikit, obah kada pulang banyunya, hukumnya tetap suci menyucikan. Nah, lima syakkatil ihtiraz anhu, karena kita menjaga banyu ini daripada najis ngalih. Sedangkan agama Islam semuanyaan hukum agama Islam tidak ada ngalih. Itu dasar dulu. Semua hukum Islam tidak ada ngalih. Nang memadakan Islam itu ngalih, itu orang nang kada mengerti masalah Islam. Nah, ya kan? Kada mengerti benernya. Lamun inya mengerti masalah Islam, Islam ini hukumnya itu tidak ada nang berat atau kada ada. Wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj. Yuridullah bikumul yusra. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Fattaqullaha mas tata'tum, la yukallifullahu nafsan illa wus, wa ma ana minal mutakallifin. Dalilnya itu kalau kita mencari berapa puluh nang menyatakan bahwa Islam itu tidak ada nang barat. Cuma kita ini kadang-kadang kada mengetahui masalah Islam nang sebenarnya, lalu kita nang barat-barat. Contoh, kenapa jadi subuh diandak waktunya itu pukul 5, padahal ya Allah guring nyaman bana, ya kan? Nyamanan guring di situ disuruh sembahyang. Nah, lamun kita mengetahui nah hikmahnya, bah kita gembira benar adanya waktu subuh itu jam 5. Tapi mun pada tahu ya tanah memberak tak, siapa yang cetok daun tadi jadi beraknya di beraknya, ngerahkan bang di beraknya juga. Jangan tukang bang sampai komat sudah nih. Napa komat tak banyak ayat rasul pada qad qamatis shalah qad qamatis shalah.
Nah ya kalau ada kalau nang sahutannya tah as-salatu khairun naum, apa sahutannya? Nah as-salatu khairun minan naum, itu lagu Makkah bahari tah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Yang bahari itu lagu bahari. Kadang bemek-mekan itu, begantar awaknya itu nah. Nya orang nang jadi tukang muadzin itu disuruh nang suaranya nyaring. Nah, jadi nang kada nyaring suara kada usah jadi tukang bang. Nang mangantok mendengar jadi kuring lalu. Nikah haji jadi mursyidnya bahari pernah jadi Bilal ya Allah. Bani bahari itu ya Allah. Bani suara nyaring bana arwah subani. Nyaring bana suara Hamid putih. Wah nyaring juga. Gelarnya orang nang tukang bang ini si panjang bulu. Itu gelarnya. Artinya di akhirat kena inya yang paling tinggi. Kalau gampangan. Dan orang itu ia yang di dalam Quran, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah. Tidak ada orang yang paling bagus pandirnya selain daripada orang yang berdakwah kepada Allah. Maknanya yang sebenarnya berdakwah di situ adalah muadzin. Jadi orang yang jadi tukang bang. Dan ini bang nang komat, bukan bang nang berbunga-bungaan berentam, itu lain. Itu tetanya Masya Allah, pambagu-bagusnya pandar, pandar yang paling bagus. Sampai iblis itu diriwayatkan kalau mendengar orang bang, iblis buka tababahera tak kami. Alasan itu apabila ada orang kerasukan iblis, jin, setan, maka disuruh dibacakan kalimat azan di telinga kanannya. Jadi iblis yang menguasai di otaknya itu buka keluar di telinga kiri. Tambahannya orang ini bisa menambahi juga nang bang. Nyawa jangan di situ jangan pintangan telinga kirinya. Karena nyawa karena iblisnya buka situ karena nyawa kada. Maknanya anu setannya itu buka artinya hancur. Hancur karena apa? Bang tadi. Karena bang tadi. Lamunnya dibangkan sudah masih jual lagi. Nah itu bukan kerasukan setan. Itu cuma akalan. Pura-pura. Nah, itu caranya menangguh. Kemudian walau kana bimawadi'a mutafarriqatin, walaupun artinya ada ia di beberapa tempat nang kada sama. Iya kan? Maginnya kalau lamun berpisah-pisah banyak itu kita nak menjaga kebersihan itu kan ngalih. Sedangkan Islam kada menyuruh bangalih-ngalih. Oleh sebab itu banyu belainan hukumnya daripada minyak kadah. Walau ijtama'a la ru'ya. Nah, lamun misalnya dikumpulkan pang si najis itu kawa kelihatan oleh mata, lam yuqfa anhu. Tetap hukumnya banyu tadi najis. Wa minha, di antara masalah lagi yang keluar daripada judul asal, maitatun la dama laha sailun. Bangkai yang tidak ada darah mengalir di badannya itu.
inda syakki udwin minha fi hayatiha, mengetahuinya pada waktu dibelah satu anggota daripadanya di waktu hidupnya. Kalau samut kita cabut batisnya sebelah, adalah darah mengalir ke dada, lalu samut ini mati. Ngarannya samut itu maitatun la dama laha sailul. Pahamlah? Samut ini ada di banyu, matinya. Pahamlah? Sedangkan banyunya kurang dari 2 kota. Dan kada berubah banyunya itu, maka banyu itu tetap mutlak. Nah, tapi lamun banyunya berubah, artinya samutnya itu berpuluh kilo telah. Ya kalau tak, sehingga banyunya bau mahong. Nah itu lain urusannya, itu kada mutlak lagi. Nang penyebab asal tadi banyunya kada sampai 165 liter. Jadi nang sekira selamat benar, kita itu beulah 200 liter sekali. Bulah jedeng isinya 200 liter. Ayo je situ ikang. Aman daripada segala macam. Ya kan? Andak di atas derum. Ya kan, 2 buah derumnya lebih. Kalau pada 165 liter 2 buah derum, turunakan makan apa? Selang ke bawah, pakai keran di bawah. Jadi kita di keran situ aja, pakai keran buka, derumnya bertutup di atas pulang. Bahan itu kita yakin benar bahwa banyu ini memang suci menyucikan. Itu aja akalnya lagi. Menang kasusah kan derum aja, menang kasusah sedikit, iya lalu nambah pesen apa tuh? Nih apa nih? Pesen apa nih? Kasih samunya kan apa bisa? Ban. Nah iya kita punya len itu nang sugih nih tak, nang kaluaran Itali lagi. Nah, ya kan? Tutupnya aluminium pulang. Hendak membuka pakai belnya pulang, tak dipicik buka, picik tutup. Orang sugih itu. Nang kita ini derum aja gini sudah. Derum, biar aja derumnya kada becet-cetan. Ya, menghendak juga paling hendak ter di dalamnya. Nang nyaman benar derum aspal. Sudah ada aspal di dalam, tapi nukar. Derumnya nukar lawan siapa? Lawan ampunnya. Mun kada ampunnya dong dijual kada sah. Siapa ampunnya derum kita? Pemburung lain, pemburung itu urusannya burung. Mana sekali jam sekali supaya derumnya suci juga aja, kalau artinya halal juga derumnya. Nanti wadah apa? Bakak pulang harga derum itu aku tukar derum ikam sekian, aku jual derumku sekian. Minta ridholah sama-sama. Bah rasanya puas tuh rasanya. Cukup ya derumnya itu. Barang elon apa cukupnya itu tangguh kan. Aman benar asal rumahan atau tamu kalau belang kada bertahan ragu-ragu lagi, tamu itu hendak berbasuh bahera mandi pada ragu-ragu lagi, tapas pada ragu-ragu lagi. Bangsa anu bener aja, napa ngarannya nang dihiga urang bahera terajan ada kalau orang betakai itu dihiganya ada wadah banyu. Apa itu bak banyu. Berapa liter ada itu isinya itu? Nah, tahi teke saraup di situ.
mata bangun goreng nih ada terlihat ya kalau terlihat bakamih behera basah nah kabar nah kadasoh istinjanya lalu baudu balik ke lain karena baudu istinjanya salah kada udunya sah istinja kada lalu sembahyang sama dengan kalau sembahyang syaratnya kurang istinja kada satu iya lalu nang berdagang tuh rugi aja baluman lagi masalahnya nang sembahyang subuh jadi duha balum lagi kita orang mengajar di Darussalam tugasnya pukul 8 sampai pukul 12 datang pukul 10 ujar kepala sekolah berhubung 2 jam nyawa telat maka gajinya kurangi 2 jam itu kalau korupsi waktu hari Ahad pulang ada undangan pengengken ya kalau ada belajaran nah dipotong gajinya sehari itu kada dapat guru berata sebab di bawah silin seruan nah itu misal Bang Raja, misal contoh Bang Raja. Jadi kita itu kada ada lagi ragu-ragu nang ngaran Quran itu artinya pintu rezeki adalah sembahyang. Tapi sembahyangnya soh tadi dulu, syaratnya rukunnya pas. Ya kalau khusyuk pangjar, nah, khusyuk itu anu jua syaratnya juga syarat apa ini syarat pahala nah apa dalam arti pahala diterima Tuhan sembahyangnya nah itu arti pahala itu diterima Tuhan sembahyangnya namunnya kalau diterima Tuhan sembahyangnya istilah pesanan kebuli dapatlah kita duit nah kalau dapat imbalan nah itu khusyuk itu ya nang qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un khusyuknya itu bertingkat-tingkat nah kita nang awam ini asal jangan nyunyuk itu suara guru bangnya jangan nyunyuk bahasa Banjar nyunyuk paham kabeh nyunyuk itu bipe itu nyunyuk dari pang baca Fatihah waktu i'tidal waktu berdiri baca tahiyat nyunyuk ngarannya nang 4 jadi 3 jadi 4 nyunyuk ngarannya kita Fatihahnya pulang beladolin bedulu alhamdulillah bedul deh nyunyuk ngarannya itu aja jadi ada rombongan palawak Sari Mulan datang hendak bapender masalah khusyuk sembahyang ya tadi jawabannya kayak itu ujar guru bangnya kita orang awam ini khusyuknya jangan nyunyuk nah itu aja asal jangan nyunyuk aja sudah apabila rukunnya pas syaratnya pas ya sudah macam apa supaya jangan nyunyuk ada pulang pertanyaan jawabannya susil aja dijaga napa nang dijaga susunannya nah Allahu Akbar napa pulang sambungannya itu aja Bismillahirrahmanirrahim napa sambungannya Alhamdulillahi Rabbil Alamin napa sambungannya pulang itu aja yang dikatakan susunannya aja mbak ini sampai salam kalau mau nyunyuk nang nyunyuk itu Allahu Akbar tanam dulu mbak ditanam kena hanya kena disiram mbak disiram kena hanya dipanen mbak dipanen hanya diberasihi mbak diberasihi hanya ditimbang hanya kena dianggap ke sini ke ke UUD sini mbak itu hanya kena dikirim ke Banjar mbak itu hanya kena dapat cek nah mikir saya orang bertanam kampung
sekali bangun lagi menjual kapok assalamualaikum imam sudah. Nang biasa kalau inya bujur sembayangnya kada nyunyuk imam sampai menerima duit hanyar salam imam. Ini baluman berjual jelas imamnya kurang sembayang. Nyunyuk itu ngarannya bisa kalau kita ketemu itu ketemu nih nyunyuk bisa kada? Bisa. Napa tadi nangku baca? Aku baca napa tadi? Nah nyunyuk ngarannya itu. Nyunyuk. Apabila nyunyuk itu kan husuk ngarannya. Di mapa supaya jangan nyunyuk rakaat. Iya nang jadi Tuhan maulakan jadi gini bagarakna. Jadi banyak sarakaat nah pingkut dia jadi nenek sarakaat betah karena nang patah nang rambut itu lain. Nah iya jadi nah 1, 2, 3, 4. Banyak sudah 4 ini jangan berdiri lagi berdiri. Nang di belakang ada bertakon labihan dinya iya sudah. Atau nang di belakang ini orangnya ada paham juga giring akan aja. Jangan nyunyuk itu aja jangan nyunyuk. Nah, kayak kita nang baca kitab ini namin tujuan jangan nyunyuk. Nang dibaca nih pikir hati jangan nyunyuk. Nang aran wahdaniyat tuh jangan hilang, jangan tertuyuk, jangan tertumpuk. Jangan hilang wahdaniyat. Nya hasilnya tauhid lawan tasawuf itu sebutin aja wahdaniyat aja. Wahdaniyat aja wa ma utitu min ilmi illa qalila. Jadi syariat fikih ini walau nang kayak apa banyaknya gawian isinya wahdaniyat itu aja. Nah wahdaniyat ini nang dibicarakan 13 tahun oleh Rasulullah. Penjabarannya itu kan luar biasa panjang pembicaraannya itu wahdaniyat aja. Lalu wa yulhaqu saddul jinsi bi ghalibihi, dan disamakan hukumnya nang jarang jenisnya dengan nang terbanyak, ya kan? Karena binatang nang kada berdarah nang mengalir banyak jenisnya, ya kalau dan tiap-tiap satu jenis ada bermacam-macam. Ya kasamut sekian jenis, ya kalau nah cacak sedikit jenisnya, cacak lawan teke dua aja. Ya kalau samut samut gula, samut hirang, samut mahong, samut kerangga, samut gatal, banyak lagi. Banyak puluh jenisnya. Pokoknya apabila benda itu dibelah ada darahnya tapi kada mengalir darahnya. Nah ini ngarannya apabila terbuat ke dalam banyu nang sedikit tadi kada menajisakan. Paham bah? Kada menajisakan. Wa ma syakka fi sayli damihi lahu hukmu ma yutahaqqaqu adamu sayalinihi. Dan binatang yang ragu-ragu apakah darahnya mengalir atau kada, ragu-ragu kita, maka putusan hukum yaitu nang diyakinakan ketiadaan mengalir darahnya itu tadi, ya kan? Nah itu wala yujrahu, dan kada boleh dilukai binatang itu. Paham tak? Kada boleh dilukai, hendak mengetahui mengalir kayaknya kada, kalau dilukai jangan. Hilafan lil Ghazali. Nah kalau Imam Ghazali kada nangka itu hukumnya. Artinya banda-banda yang ragu-ragu tuh harus dites. Metesnya ini terpaksa dengan dilukai. Nah lalu kenapa jadi ulama ini bersalahan pendapat? Pulang ujar sebahagian, kalau ulama sudah bersalahan pendapat itu membingungkan ke orang banyak, ya tak?
Ada lagi yang lebih pandalnya, apabila ulama bersalahan paham, maka isinya itu memecah kesatuan persatuan. Nah ini supaya kita ingat, ya kan? Nah, itu kalau ada masalah-masalah, jangan diputus dengan utak, jangan. Utak itu sebagai tunggangan, yang menungganginya ilmu. Nah, ilmu itu nang berdasar Quran hadis. Kias ijma ya termasuk Quran hadis juga dasarnya, ya kan? Lalu hadis Nabi, ikhtilafu ummati rahmatun. Khilaf umat-umatku itulah rahmat. Rahmat. Contoh aja, kita tulak haji sampai di Mina. Ada nang ngadahkan kada boleh melotar jamroh sesudah subuh. Kecuali gelincir matahari. Itu awal melontar. Ada pendapat sahaja melontar sesudah subuh. Kalau dahulu memang samunyaan limbah gelincir matahari, urangnya sedikit. Nang wahi urangnya banyak. Lamun baimbe berataan mengambil kaul nang limbah setengah hari itu, ya Allah, mungkin ada nang kada sempat melontar, dan banyak nang bamanggahan, mun bematian tak tahu pang bamanggahan tu pang. Nah, karena ada pendapat boleh mbah subuh, bagi dua orangnya ada nang mbah subuh. Macam apa Guru Sa'rani? Guru Sa'rani tempo tinggal di Makkah berapa puluh tahun, memimpin jamaah haji, terutama keluarga dan orang lain yang umpat bahaji di pimpinan sidin. Nang tuha-tuhanya laki-laki bini-bini nang tuha-tuhanya dibawa melontar sesudah subuh. Nang tuha-tuhanya, nang anum-anumnya tetap limbah tengah hari. Ya kan? Nah kita. Jadi kalau ada berselisih pendapat itu jadinya rahmat. Sejarah menunjukkan bahwa tatkala turun ayat la tadkhulunna masjidil haram insyaallahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Kita semua akan masuk ke kota Makkah aman, bercukur, begundul, tidak ada takut sama sekali. Pahaman ringkasnya, kita akan menguasai kota Makkah. Kalau Madinah sudah dikuasai. Nah, ayat ini Quran. Berangkat Rasulullah dengan sahabat-sahabatnya. Sampai di tengah jalan dihalangi oleh orang kafir Quraisy dengan senjata lengkap. Rasulullah SAW melihat ini sudah bisa menghitung. Ini kalau diteruskan pertumpahan darah. Nah ini hitungan Rasulullah itu pertumpahan. Kalau bakal akibatnya pertumpahan darah, lebih baik kembali aja. Kembalilah Rasulullah ke Madinah. Nah, sahabat ini terbagi. Satu di antara golongan sahabat mengatakan bahwa Muhammad pembohong. Lalu pertaddu, mereka murtad. Karena imannya pada kuat. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu
mencabut pedang. Pedang aja, lalu pedang aja sebenarnya. Rasulullah boleh ada keperluan. Kita kalau ada keperluannya tetap pegang la tadkhuluna al-haram insyaallah aminin. Kita pasti menang. Lawan pedang sudah. Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bolehkah aku beban bayar? Ujian yang lain boleh. Boleh. Nah, ayat itu memadahkan la tadkhulunna masjidil haram insyaallah. Adakah ayat itu menyatakan kita masuk ke Makkah aman tahun ini? Adakah Bapak Putin minta? Berataan menjawab ada Bapak Putin kayak itu. Nah, ujarnya Abu Bakar, mungkin kita masuk tahun belakang bukan tahun ini. Habis bagaimana? Aku serahkan lawan ikam berataan putusannya jauh bakar aku kan situ aja bukan. Nang lain ini minta putusan Abu Bakar Siddiq juga. Minta putusan. Pian aja sudah macam apa? Ujar Abu Bakar Siddiq, kita ini berataan cinta lawan Rasulullah. Rasulullah boleh kita memperbolehkan juga. Bolehkan berataan. Itu disebut umratul qadha. Nah itu. Nah jadi adanya tadi perselisihan pendapat antara Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar menjadi rahmat bagi keseluruhannya. Selamat berataan, coba ya kanya bubuhan Sayyidina Umar ini tulak berataan mati konyol. Nah jadi rahmat semuanya itu. Ikhtilafu ummati rahmatun.